Озномань коензэ ванстомаст-кастомаст кис шнамо лопасо казеви Брыжинькань Сергеень Вася. Великие мастера. Текстэсь теке, ловномонзо а карман, кинень карми максомо те шнамо лопась. Шнамо лопасо казеви Нуянь Пашань Таня. Киштямось. Нуянь Пашань Таня. Да, ну, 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 тебе. Татьяна Павловна. Шнамо лопасо казеви Нуянь Пашань Катя. Тесэ Шнамо лопасо казеви Стяпанка Мишань Таня. Сон.